Kaca Ince ya. Kaca. Batara Yamadipati Gatot Kaca duduk aya. Atas perintah Eyang Pramesti Batara Guru, sebab kacau keadaan kayangan jagat Suralaya tanpa dibantu, tanpa ditolong pada Gatot Kaca Satria Pringgandani. Kayangan jagat Suralaya terserang penyakit yang nggak ngasoh-ngasoh musibah, nggak berhenti-berhenti. Cuma Gatot Kaca yang bisa nolong, cuma Gatot Kaca yang bisa ngebantu. Irasa diri eyang Gatot Kaca kudu mau nolong para dewa. Oh, lada, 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 lada. Jadi apa yang bisa kaula bantu eyang? Menurut perhitungan Pramesti Batara Guru, penyakit bisa jadi waras, penyakit bisa jadi hilang, asal masing-masing yang ada di kayangan minum air rendeman baju dodot Antakusuma. Kalau emang kira-kira Gatot Kaca sayang minjemin, berapa duit kira-kira mau disewa? Per hari, per jam, atau per menit? Yang penting masalah ada harganya. Ya kalau bukan Gatot Kaca yang sayang sama dewa, siapa lagi Gatot Kaca? Eyang butuh bantuan Gatot Kaca Satria Pringgandani. Gatot Kaca, tolong dewa, tolong, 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 tolong. Bener kata si Dawala, entong dikasih. Jangan dikasih nung, jangan, jangan. Eyang, ya kalau sampai baju dodot ini dibuka dari badan diri kaula, sedangkan menurut Eyang Pramesti Batara Guru Gatot Kaca aslinya badan dicampur pada aksara pak hingga mencapai 7 rupa aksara pak. Mas inten jumanten digodok di kawah candra di muka, dibungkus pada baju dodot Antakusuma. Apabila baju dodot Antakusuma dibuka, ya mungkin bisa ampar-amparan bahan-bahannya badan Gatot Kaca. Lagi bisa celaka keadaan Gatot Kaca Satria Pringgandani. Maaf Eyang, selama Gatot Kaca make baju dodot Antakusuma dari kayangan hingga sekarang, itu baju belum pernah dibuka pada diri kaula. Ya mungkin gak bakal bisa dibuka, gak bakal dipisahkan dari badan diri kaula. Kalau yang lain sih gak bisa, kalau dewa mah bisa. Ini mah gak lama, paling sehari 2 hari. Maaf Eyang, baju dodot Antakusuma gak bakal diserahkan pada para dewa. Duh. Ini atas perintah Pramesti Batara Guru Gatot Kaca. Perintah Pramesti Batara Guru ini melangsung. Maaf, sekali lagi maaf. Baju Antakusuma nggak bakal diserahkan pada para dewa. Deh. Dewa, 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 dewa. Siap, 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 siap. Rampas, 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 rampas. Giliran Mamang alo memundur lo. Biarin Mamang yang berantem, alo mau nyarap-nyarap dulu. Mau ngopi-ngopi dulu kalau ada malo. Ya, terima kasih atas bantuan Paman Perbakesa. Pisangnya masih banyak loh, masih banyak sebab mangkatan ini. Kesukaannya pisang nangka si Gatut Kaca. Makanya besok kudu dibungkusin pisang nangka. Perbakesa, Gatut Kaca serahkan baju Dodot Antakusuma, nggak bakal dipaksa, tapi nggak diserahkan Gatut Kaca mau dipaksa pada diri aku. Coba, coba paksa. Biar Perbakesa saya yang tangkap kakak. Iya, tangkap. Kacang cilik, kacang cinong. Layuan dening laga. Wadah Perbakesa maju ayo dewa. Jadu munur patrang mulang. Berjuang di medan perang cadu munur pantrang mulang. Aduh ampun kakak. Bagaimana I? Nggak kuat diri kaula melawan Perbakesa. Masa dewa dinyengkeleh. Ya padahal mas saya udah berusaha sekuat tenaga diri saya. Udah mundur, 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 mundur. Makan aja udah malam juga datang pengen makan. Tenaganya mah gak seberapa. Udah. Mana ngajak anak. Purbakesa nih Batara Yama yang mau tahu kemampuan Purbakesa. Ayo lawan. Lompat. Woi. Awet. Wek. Awet. Bu. Laywa. Wek. Bu. Up. Yeah. Wek. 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 Wah. Awet. Waduh, berarti benar kata si Dawala, nggak mungkin dewa niatnya baik, caranya maksa kayak gitu. Tiap-tiap maksa juga tentu niatnya udah nggak bener. Ya, jangan lagi hidupnya Gatot Kaca mati nggak ikhlas baju dodot dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Eyang Panji Narada maupun Eyang Batara Yamadipati. Ya bagusnya mah jangan maksakan kehendak Eyang buat Gatot Kaca. Udah. Ya kalau kata saya mah sapah aja yang maksa, sikat aja udah juragan. Tenang, saya ada di belakang juragan. Juragan rasa kepepet sebut nama saya 3 kali, gejluk bumi. Kalau emang itu buminya tanahnya lembek, kalau kaki juragan nggak ngejeblos, jangan sebut lagi saya. Sen syukur rasapan ngeraket dulu. Kagak mau diajak bercanda deh orang pejabat. Budidaya kesenian. Jasa nama, jasa sanes lumayan. Pakandi hidup jati asih anggiburan. Ngaraket kenapa hidup jati asih, ngaraket kena dodoluran. Pak hidup jati asih lagi ngerogoh. Mun lepat silidang dosa. Paidup jati asih sangkana janate, sangkana jatana samayuna. Bayam banadung mah nyapa ya lagu payam Bandung pa hidup jati asih. Mangga nyanggakeun pa hidup jati asih lumayan panglipur mana. Ada. Ya lagu ya lagu payam Bandung apa natarami. Ada. Tuangan mira. Ayo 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 apa ayo. Natarami lumayan palipur mana. Bayam Bandung mah nyebut sok bayam Bandung apa natarami jati mekar mangga nyanggakeun. Aku taki teka tegual geo. Lumayan palipur mana. Bayam Bandung mah ya lagu payam Bandung apa natarami jati asih. Walah. Mangga nyanggakeun. Ayo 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 ayo. Lumayan palipur mana. Bayam Bandung apa natarasi ras namakan. Satria ingalaga ya ingalaga. Kenal sama Eyang? Ya bukannya kenal lagi Eyang. Siapa coba? Batara Yamadipati. Berarti belum mabok ini anak. Masih bisa diobatin. Apa coba tugas Batara Yama di kayangan? Tukang nyabut umur. Benar-benar kenal. Mengapa dua baris lagi belum dicabut? Wah, si bangsat. Tukang nyabut umur. Kalau Gatot Kaca nggak serahkan baju Dodot Antakusuma, biar belum waktunya ini malam ini mau dicabut. Mau dicabut? Ya soal umur mah jangan lagi sifatnya Gatot Kaca ya. Eyang pribadi Batara Yama masih ada lagi yang lebih kuasa. Jangan lagi sifatnya kita kepengen yang namanya umur mah kita nggak mau juga, kalau mau udah waktunya mah umur kita diambil sama yang kuasa. Ya, rasa Gatot Kaca lebih baik gugur daripada menyerahkan baju Dodot Antakusuma. Wah, ngeledek. Apa coba tugas saya? Tukang nyabut umur. Itu kiri. Tahu. Yang jelas nggak bakal diserahkan baju Dodot Antakusuma. Wah, mau mampus ini anak. Anu utama tatandang di medan laga. Simatria makalangan ngadu ilmu kesaktian. Jangan coba-coba lawan Batara Yama Gatot Kaca. Jadu mundur pantang mula tekan poti lali jiwa kurang ayunan musuh curang bawa di negalaya. Kamu disebat perwira pahlawan pembela nusa jadu mundur pantang kerang ayona. Gak mungkin tukang nyabut umur kudu kele. Musuh nu curang tega pati lali jiwa boga kaya kinang pasti lawas Awak. Lawas lawas lawas. Di medan perang tenang ludeng antering rang ngayonan musuh nu curang. Ulah lompat tenang ludeng antering rang keadilan. Bagaimana anak? Eleh. Masa tukang nyabut umur keleh? Lagi apa sekali mana saya udah ngagul. Jangan-jangan nih gara-gara makan kerupuk udang kali ini. Emang lagi nggak boleh sama guru saya makan kerupuk udang. Kagak boleh tapi udah habis 4. Hehehe. Habis enak sih. Duh. Nah, mundur, dah, mundur, dah, mundur, mundur, mundur. Jadi bagaimana ini ya? Kasih tahu yang Pramesti Batara Guru bahwa dewa-dewa yang lain ya rasa diri yang kalipun maju juga percuma kalau Gatot Kaca udah begitu. Jadi maksudnya ya, Eyang mau langsung minta bantuan pada Arjuna Satria Panengah Pandawa. Jadi Eyang gue balik dulu ini. Lanjur, udah tanggung. Ini lagi 3 malam mainnya di sini terus. Balik juga repot. Iya. Ya, hati-hati yang semoga berhasil membawa baju Dodot Antakusuma. Didoa pada diri kaula. Permisi, Eyang. Hati-hati bawa yang lain. Baik, Eyang. Gatot Kaca, Eyang bakal datang lagi di hadapan Gatot Kaca membawa Arjuna Satria Penengah Pandawa. Mundur para dewa yang dipimpin Batara Yamadipati. Tunda keadaan Pringgandani. Kita ceritakan sampainya Panji Narada di hadapan Arjuna Satria Penengah Pandawa. Datang neratang ngademang Arjuna duduk eya. Datang neratang ngademang. Sewu makulingan. Ada apa Eyang nggak biasa-biasanya datang di hadapan diri kaula Eyang? Tentu ada maksud dan tujuan diri Eyang. Coba kasih tahu, Eyang. Le le. Aduh ampun Arjuna incu Eyang. Terima kasih, untung Arjuna lagi ada ini di Madukara. Ia rasa diri Eyang Panji Narada. Kalau bukan Arjuna nggak bisa ngebela diri Eyang. Celaka, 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 celaka. Gatot Kaca udah berani nentang perintah yang Pramesti Batara Guru. Irasa diri Eyang cuma Arjuna yang bisa ngasih tahu keadaan si Gatot Kaca. Oh, lada, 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 lah. Makasih, makasih, makasih. Ya sama-sama, saya juga datangnya Eyang gunung yang paling besar bila dibandingkan hati saya masih lebih besaran hati saya pada saat ini. Jadi apa yang harus kaula kasih tahu pada Gatot Kaca Satria Pringgandani? Begini, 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 begini. Kayangan jagat Suralaya terkena musibah penyakit yang sebesar-besarnya itu musibah. Pagi kena penyakit, siang dewa udah pada kaku. Siang kena penyakit, pagi udah pada kaku. Coba kalau tiap pagi pada kaku. Apanya yang kaku pakai celana lepis? Tah. Penyakit yang melanda di kayangan jagat Suralaya bisa jadi hilang, yang sakit bisa jadi waras kalau minum air rendeman baju Dodot Antakusuma. Ngerti rendeman? Rendeman itu yang kalau buat baca pendupaan. Sehari ya, kalau 2 malam. Itu mah pendeman. Ngerti Eyang? Nah, Gatot Kaca yang punya baju Dodot Antakusuma, jangan lagi sifatnya itu baju dipinjam secara percuma, disewa juga kuat nggak dikasih. Disewa kuat nggak dikasih, apalagi dipinjam. Kalau nggak ditolong pada baju Dodot Antakusuma, wah dewa mah bisa jadi musnah. Dewa mah bisa jadi habis. Ada yang diimpus apa habis 300 botol, masih belum sadar-sadar juga. Dewa. Ada yang ngajarin kudu dipakein kimpul birah. Tibang pada bentol nggak pugu lagu. Ada lagi yang ngajarin pakai ciplukan. Pakai ciplukan, ciplukan, ciplukan. Masih kagak waras juga. Ya dewa juga kalau masih bisa diobatin sama yang lain, udah diobatin, nggak kudu minjem baju dulu. Ada yang ngajarin pakai daun kentutan, dibawa ku kentut-kentutnya, masih nggak waras juga. Ya ku tega-teganya itu Gatot Kaca Satria Pringgandani, tukang saron ge tega. No, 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 sinden jenong. Jadi Gatot Kaca ku tega-teganya. Tibang dewa minjem baju Dodot Antakusuma kudu kagak dikasih. Padahal mah itu teh baju boleh dewa yang ngasih. Kalau bukan dewa mah yang ngasih, nggak mungkin Gatot Kaca beli kuat. Gatot Kaca mah lebaran ge nggak salin. Kurang ngajar bener. Nanti kaulah yang minta itu baju Dodot Antakusuma. Yang taunya kebawa baju Dodot Antakusuma. Kalau udah Arjuna menyeng minta dikasih. Sebab Gatot Kaca kalau sama Arjuna mah nggak berani. Arjuna dianggap orang tua pada Gatot Kaca. Ditunggu kedatangan Arjuna di kayangan jagat Suralaya nu Arjuna Satria Panengah Pandawa. Tunda keadaan Madukara kita ceritakan sampainya Arjuna di hadapan Gatot Kaca Satria Pringgandani. Gatot Kaca ini paman Arjuna Satria Panengah Pandawa. Masuk paman. Sangkana janten sauyunan apana Dedeh Jati Asih, sangkana janten sauyunan. Biasanya budak cangkring yang keluar. Terbihan apana Dedeh Jati Asih, terbihan kawonan. Sing luyu sabilulungan apana Dedeh Jati Asih deui, sing luyu sabilulungan. Yeah. Bonak tiris paranjabati apana Dedeh Jati Asih. Udah nggak ada yang make ranjang. Ngelahura apana Dedeh Jati Asih deui, ngelahurang di korangan. Aturan apana Dedeh Jati Asih. Abang titis, abang titis, tulis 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 diri. Iya dah. Apana Dedeh Jati Asih nu mama tunggara abis sorangan. Apana Dedeh Jati Asih deui, tunggara abis sorangan. Apana Dedeh Jati Asih ngalahurang di korangan, ngalahurang, ngalahurang di korangan. Abang titis apana ni raja, abang titis tulis diri. Ngalih deui kapana ni raja. Apana ni raja Jati Asih nu mama tungkara abis sorangan. Apana ni raja Jati Asih deui, tungkara abis sorangan. Jobi, jobi taksi. Ya ati, ngejangkong, jangkong apa Datan neratang ngademang Arjuna Satria Penengah Pandawa di hadapan Gatot Kaca. Gatot Kaca, saya paman. Bener datangnya dewa ini di Pringgandani mau pinjam baju Dodot Antakusuma. Ya nggak salah paman. Kenapa nggak dikasih pada Gatot Kaca? Maaf beribu kali maaf, ampun berjuta kali ampun, Paman. Apabila baju Dodot Antakusuma kaula serahkan pada dewa yang ada di kayangan, ya mungkin Gatot Kaca bakal jadi gugur, Gatot Kaca nggak bakal hidup lagi, Paman. Ya, tiap-tiap dewa butuh bantuan, dewa minta baju Dodot Antakusuma, ya dewa mungkin udah tahu cara ngebukanya. Lagi itu baju Dodot Antakusuma pemberian dewa. Ini mau bukan mau diambil, mau dipinjem pada Gatot Kaca. Yang lain merasa bangga, rasa senang, jangan lagi bisa nolong dewa, ketemu dewa juga rasanya udah berkah bener. Ini apa dewa minta bantuan kudu kagak ditolong pada Gatot Kaca. Paman udah menyanggupi tugas dari Eyang Panji Narada akan membawa baju Dodot Antakusuma ke kayangan jagat Suralaya. Waduh, Paman, irasa nggak sanggup hidup di alam dunia Gatot Kaca kalau sampai ini baju Dodot Antakusuma dibawa atau dibuka dari badan Gatot Kaca. Hidup di alam dunia mah jangan lagi sifatnya yang sehat, yang sakit juga pengennya mewaras Gatot Kaca. Jangan putus asa diri sampean. Dikasih nggak itu baju Dodot Antakusuma? Waduh, tobat, tobat. Ia bisa jadi gugur keadaan Gatot Kaca kalau sampai baju Antakusuma ini dibuka, Paman. Bisa jadi celaka keadaan Gatot Kaca Satria Pringgandani. Gatot Kaca mohon pada diri Paman, jangan sampai dibuka baju Dodot Antakusuma. Tobat. Gatot Kaca nggak sanggup menolak permintaan Arjuna, hanya bisa memohon supaya Arjuna sadar kalau itu baju Dodot bukan baju sembarangan. Pasrahnya Gatot Kaca pada Arjuna sebab menganggap Arjuna sebagai orang tua dari Gatot Kaca Satria Pringgandani. Jangan nangis begitu atuh diri sampean teh sifat satria. Tibang baju dibuka kudu nangis. Jadi Paman tetap ini baju teh mau dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Ngapain atuh Paman jauh-jauh datang kemari kalau nggak kepengen hasil? Tobat. Gatot Kaca, saya Paman. Ya baik, baju Dodot Antakusuma dibuka pada diri kaula, cuman jangan di sini, Paman. Ya kalau soal ngebukanya mah di mana kayaknya, yang penting mah diserahin sama Gatot Kaca. Mau dibuka di mana coba ini baju Dodot Antakusuma? Ya baju Dodot Antakusuma silakan dibuka, cuman di makam Wiku Begawan Palasara kakek diri kaula. Apaan? Di makam Wiku Begawan Palasara, Paman. Ya perjalanan makam Begawan Palasara teh nggak cukup sehari dua hari, apan besok kita udah pindah. Dilegok. Masuknya mepedurenan, nanti malam Senin kita balik lagi kemari. Waduh. Jadi paman setuju. Yang penting mah dibuka itu baju Dodot Antakusuma. Maksud Gatot Kaca, Arjuna dibawa ke makam Wiku Begawan Sarwa. Sebab perjalanan nggak cukup sehari dua hari, hampir 40 hari menuju ke makam Wiku Begawan Sarwa. Supaya Arjuna sadar di perjalanan, supaya Arjuna mikir di perjalanan. Ya makanya Gatot Kaca kepengen baju Dodot Antakusuma dibuka di makam Wiku Begawan Sarwa. Ya baiklah marih kalau memang itu kemau diri sampean, baik paman, ikut diri kaula paman. Kalau kata kita mah tolol juragan Gatot Kaca begitu tuh, badan doang gede. Ya daripada akhirnya dia jadi celaka mah dia lawan aja tuh. Ibarat orang judi mah untung-untungan. Ya kalau perasaan gue menang juragan Gatot Kaca ngelawan juragan Dipati Arjuna. Ya orang tua juga orang tua yang bagaimana yang kudu kita hargain. Mah kalau dia aja nggak ngargain kita, ngapain kita kudu ngargain orang tua kita? Hah, gua mau maju tadi, gua mau ngikut ngomong takut ditabok. Ini juragan Arjuna mah dia mah kalau udah niatnya begitu, sekarang kita ngomong salah sedikit, cupret aja muka kita dihajar. Sama tangan dia merada enteng. Sot, juragan Gatot Kaca apa nangis-nangis kayak gitu, tetep aja tuh baju mau dibawa. Salah. Aduh, aduh. Ya padahal mah itu teh baju juragan Gatot Kaca dapatnya bukan dapat cuma-cuma, dapatnya waktu ke cerita Naga Percona. Naga Percona nyerang kayangan jagat Suralaya gara-gara ngelamar bidadari Sutaraba kagak diterima. Dewa-dewa pating jeligra semua nggak ada yang kuat ngelawan Balat Sekipu. Anak buahnya Naga Percona kepepet dewa minta bantuan sama Gatot Kaca yang waktu itu masih orok. Dia mah masih orok udah ngebelain kayangan. Orang mah kalau emang bahannya bagus, masih kecil udah jadi bahan. Nah kayak Maloy, emang dia mah bahannya dari masih kecil udah bapet. Lah udah tua lagi bapet-bapet juga. Bini aja pengen dua. Akal mau banyak kayak gitu juga. Hah? Orang-orang mau pada bisa banget itu. Tibang boleh kuli motong rumput bini dua. Masa kita kudu kalah sama Maloy. Hah. Bininya yang satu namanya Embot. Beratnya 95 kilo. Set. Ah, gue bilangin juragan Arimbi ah. Juragan, wah, tewas Juragan Gatot Kaca. Bajunya bawa dipaksa dibuka Juragan. Nolongan dawala. Coba kemari atuh dawala. Ini mah kudu juragan yang turun tangan. Ya dapat dawala. Juragan Gatot Kaca bajunya mau dibuka. Mana bukanya di kuburan. Kalau dia kagak diperkosa, kalau diperkosa ya pan laki-laki lah mending baik kalau maloy melelaki ge dihantem terus. Enakan lelaki sedotannya. Jangan bercanda atuh Del. Yang bener Gatot Kaca dibawa ke makam Wiku Begawan Sarwa. Kata saya yang jadi saksi ini juragan. Aduh ampun. Kebetulan ada Kakang Semar. Coba kemari dulu Kakang Semar. Tolong anak diri kaulah Kakang. Ah, syukur atuh. Tolong anak kaula Kakang Semar, tolong, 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 tolong Kakang Semar. Sabar, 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 sabar. Setiap persoalan pasti ada jalan keluarnya. Coba cerita yang jelas, cerita yang terang, cerita yang terang, cerita yang terang. Kasih tahu di hadapan Ki Lurah Semar Badrana ya Pak, bapak lama amat sih kemarinya Pak. Ya si Gareng jalannya lama. Kalau bapak datangnya dari tadi memeren, bisa ketolong Juragan Gatot Kaca. Bapak mau orang kalau jalan asal ada batu bening dijilat. Batu bening dijilat. Kemarin mah kata dia kali batu dijilat, tai ayam. Udah. Jadi menurut si Dawala, Gatot Kaca mau bajunya dibuka asal di makam Wiku Begawan Sarwa. Aeh. Jadi sekarang dibawa ke makam Wiku Begawan Sarwa. Tolong anak diri kaula Kakang. Amboy, amboy, amboy. Aduh ayah anak juragan jang. Bisa celaka kalau apa kejadian baju juragan Gatot Kaca dibuka. Ya kalau bisa mah kita usahain jangan sampai dibuka baju juragan Gatot Kaca juragan. Jadi tuntunan pikanan kahirupan. Cepat atuh kamar cepet ya beres. Bapak ngungkuk apa kayak habis dapat panjer. Jualannya GP bulet bener. Bapak mulain udah lagunya udah banyak udah. Kemarin mah kebabak-babakan ayong. Sasat sosot duit kagak punya. Cepat atuh Dawala jangan banyak ngomong, permisi juragan. Cepat jangan sampai kebuka mangga juragan. Aduh, ampun Gusti yang Maha Kuasa, tolong anak diri kaula. Tunda keadaan Pringgandani kita ceritakan sampai Nyi Gatut Kaca di makam Wiku Begawan Sarwa menangis sejadi-jadinya seperti anak kecil. Eyang, tolong diri kaula Eyang, bisa gugur Gatut Kaca Tuba. Takdir teh banana dipungkir, kadar teh bisa disinglar. Bapak teh tinu kawasa, Bapak teh tinu kawasa. Tolong diri kaula Eyang, nggak sanggup hidup dalam dunia, rasanya Gatut Kaca Eyang. Gatut Kaca, Gatut Kaca yang kepengen dibawa ke makam Wiku Begawan Sarwa. Sekarang datang di makam Wiku Begawan Sarwa, tibang nangis kayak anak kecil nangis, mengapain jauh-jauh? Hah? Sebenarnya Gatut Kaca mau apa enggak itu baju dibuka? Ya sekiranya enggak ikhlas mengomong aja atuh. Ya enggak mungkin itu baju dipaksa dibuka pada diri paman. Tobat. Ya maafkan diri kaula paman. Ya baiklah, kalau memang ini yang paman mau, yang paman ingin, cuman Gatut Kaca nggak bisa cara ngebukanya. Ya soal ngebuka mau urusan paman. Yang penting mah diri sampean mau itu baju dibuka. Baiklah, terserah paman, paman. Ya tunggu, paman akan ambil pusaka keris Pasupati diri paman. Keponakan aku apa hilang hijrah daya upaya begini. Siapa aja yang udah ngeganggu keponakan aku, bukan tibang mau dikejar lemas, mau dikejar mati pada diri aku. Duduk, Ki, duduk, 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 duduk. Mana Braja Musti? Ada diri kaula, Kakang. Braja Wiltapa? Ada diri kaula. Braja Wilamatan? Ada diri kaula, Kakang. Braja Dentong? Ini tuh. Braja Denta? Anya, anya, anya. Ini di belakang pindah-pindah. Nyali tali. Lemesnya Gatot Kaca Satria Pringgandani gara-gara bajunya dibawa paksa. Yang ngebawa Arjuna Satria Penengah Pandawa atas perintah Pramesti Batara Guru. Waduh, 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 kalau gitu dewa tinggal dewa. Kayangan kudu kita acak-acak dulu, kita bagi tugas. Diri kaula sabda pangrungu atuh bersama Bajing Angkirik ini jadi satu kekayangan jagat Suralaya berupa Praja Satria. Yang mau rampas baju Dodot Antakusuma mau ngacak-ngacak kayangan. Braja Musti, diri kaula, Kakang. Braja Musti tangkap Arjuna, kepung Arjuna. Siap, siap, siap. Braja Denta? Siap diri kaula. Braja Wiltapa, Braja Wilamatan? Siap, Kakang, siap, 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 siap. Braja Dentong? Siap, siap, siap. Braja Denta? Nyiap, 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 nyiap. Cuman kalau kita mengi semua dal ini ponakan yang panjenengan. Baik kalau olah ada binatang muas, coba kalau ada binatang muas bisa mati ponakan kita dimakan cecek. Binatang buas mah bukan cecek atau goblok. Binatang muas mencokek. Bukan kio racun, binatang buah belatu. Awas, jangan pada bercanda, awas, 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 awas. Braja Denta gitu jaga ini si tungguin Gatot Kaca di Begawan Sarwa. Anjing nugasnya enteng. Ibang ngenyangain nggak kemana-mana, bangin jam 4 nih oleh capek. Beli daun pisang ah, balik tiduran ngejangainnya. Kali-kali ndal diangetin nasi. Memakan aja memakan. Hah? Cuman jaga si Gatot Kaca, jangan lagi sifatnya digigit binatang buas, sekecil-kecilnya digigit semut 100 kali pukulan. Itu hukumannya. Apalagi kalau apa bentol. Bentolnya si Gatot Kaca berarti kepala sampean kudu dipukulin pada saudara-saudara sampean. Wah, melat atuh. Alut di bang istilahnya nyamuk, alut nyemut ngatal. Atawa kalau meleki. Itu bangsat yang pada nempel main di bangku. Wah, berat atuh. Nya mau mendingan nangkep Arjuna, nggak bisa, udah masing-masing tugasnya. Braja Dentong, siap, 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 siap. Braja Wilamatan, Braja Dentong, siap. Ini mau berat anu ah. Leki lain kali di mau ngejaga kita oleh kemana-mana di bentol digigit nyamuk nyelatus mukulan. Lebelon yang kena digigit nyemut ngatel. Malah dipukulin, wah melat ini mah melat. Cuman yang namanya tunggas memelat nyemelat nah. Kita mau jagain pengen tahu. Aduh, mau dibenahin jangan sampai digigit. Masing-masing menjalankan tugas. Bajing Angkiri bersama Sabda Pangrungu jadi satu, menjadi satria. Tujuannya menuntut kekayangan jagat Suralaya. Belum sampai Praja Satria Sukma Layang Sakti perwujudan dari Sabda Pangrungu bersama Bajing Angkiri. Diceritakan sampainya Arjuna yang membawa baju Antakusuma di hadapan Pramesti Batara Guru. Arjuna, saya eyang deh bener-bener cucu kesayangan Arjuna teh. Emang lagi ditunggu ini. Segala kesukaan-kesukaan Arjuna, Orson udah disiapin. Makanan-makanan, minuman-minuman. Tinggal minumin. Terima kasih atuh yang sari akar cap kucing kesukaan Arjuna. Campur susu pakai telur. Ya syukurlah atuh eyang cuman begini eyang. Dibawanya ini baju Antakusuma sifatnya minjem. Emang. Sari dua hari ini baju mau dibalikin lagi ke Gatot Kaca. Apabila ini baju nggak bisa dikembalikan ke Gatot Kaca, Gatot adanya Arjuna yang bakal jadi dituntut. Arjuna nggak percaya sama dewa. Ya kalau saya nggak percaya sama eyang, nggak mungkin saya bawa baju Antakusuma. Sehari dua hari lagi saya bakal balik ini ke istana Kayangan Jangjing Selaka. Diri kaula permisi. Tunggu dulu, tunggu. Arjuna mau nyarap? Ya nggak usah repot-repot. Ya Arjuna tenang dulu, istirahat incu eyang. Ya banyak kerjaan di istana Indraprasta juga di negara Amarta. Permisi diri kaula eyang. Jadi untungnya nemen kita ini. Dari apa sebab kakang baju kita kagak pulangin Arjuna apa yang bakal setengah mati. Arjuna yang bakal dituntut. Ya syukurlah atuh kakang. Mana anak Batara Kusuma ini pakaian kedewaan yang dipinta. Baju dodot Antakusuma yang dimau. Ada diri kaula Rama. Coba lihat tuh. Terima kasih Rama. Rama udah bisa ngebawa baju dodot Antakusuma. Paman, terima kasih Batara Kusuma. Sama-sama, coba pakai dulu, pakai. Baiklah dipakai. Ada di Terima kasih, Rama. Waduh, benar-benar orang tua yang sayang. Anak mah kalau kepengenannya diturutin sama orang tua, itu jalannya juga udah kayak gitu. Saking ku girang-girangnya, saking ku seneng-senengnya. Ada apa kakang? Umpama nanti ada tuntutan, ia menjadi tanggung jawab diri kaula. Kalau yang lain coba kalau kakang Semar. Ya kakang Semar juga udah di sini mah dia mah gampang dibohong-bohongin, gampang ditipu sama kita saudara. Ya saudara tinggal saudara, makanya jadi saudara jangan bodoh. Saudara yang bodohan mah sekarang masal mau ditipu. Ya udahlah, terserah Rai, Rai yang jadi pimpinan. Wadah Pramesti Batara Guru, Pramesti Batara Guru. Ada tamu, suruh masuk kakak. Mana yang namanya Pramesti Batara Guru? Ya ini yang namanya Batara Guru. Baju Dodot Antakusuma ada nggak jadi hancur ini kayangan jagat Suralaya. Nggak ada baju Dodot Antakusuma. Kayangan jagat Suralaya bakal dihancurkan pada diri kau. Da, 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 yeah. Dewa lagi ditakut-takutin. Mau jadi apa diri sampean nakut-nakutin dewa? Hah? Yang jelas kayangan gak bakal jadi hancur kalau baju Dodot Antakusuma diserahkan pada diri kaula. Tapi nggak diserahkan, kayangan mau dihancurin pada diri kaula. Duh, Batara Yama, saya eyang. Tangkap ini Praja Satria, beres siap, nanti ditangkap pada diri kaula. Ada-ada aja lagi yang menjadi penghalang kakak. Serahin nama Batara Yama itu, nanti dilihat pada diri kamu. Bagaimana? Eleh lagi baik. Atuh udah sore, istilahnya sore keleh, pagi mah kudu menang. Biasanya mah udah pagi mah ada buatannya juga. Sore keleh. Lagi keleh dah. Heran saya juga ya. Benar-benar apes malam ini mau bese di sebelah situ tuh menangan tuh. Karang aja udah keleh apalagi besok. Apa saya kerahkan baja balat para dewa yang 313 dewa. Kalau apa 313 dewa dikeluarin mah bukannya tibang jam 4 lagi, jam 8 nggih belum berhenti. Apan besok ada organ? Ya kali, yang penting mah ini kayangan bisa jadi aman. Udah nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak usah. Permisi diri kaula yang bagian saya dikatain apa ge emang udah nggak kuat. Udah pasrah kalau udah begitu. Rai Pramesti Batara Guru. Ya tewas kalau gitu kakang. Ya kita juga jangan enak tenang. Kita minta bantuan ke negara Amarta. Ayo, mangga. Anjing lepat turai tineng. Betara Guru lagi mau minta bantuan ke negara Amarta. Negara Amarta apabila ngebela Arjuna atau ngebela Pramesti Betara Guru, Amarta mau dihancurkan pada diri kaula. Kurang apa Gatot Kaca pengabdiannya di negara Amarta? Mau lari kemana Batara Guru? Batara Guru Panji Narada turun dari kayangan jagat Suralaya. Belum diceritakan ke negara Amarta, kita ceritakan Arjuna yang baru aja turun dari kayangan bertemu pada Beraja Musti juga rombongannya. Kayaknya itu Arjuna. Mana kakang tuh? Awas. Beraja-beraja siap, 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 siap. Jaga Arjuna. Beraja Musti, Beraja Dentong, Beraja Wiltapa, Beraja Denta, Beraja Wilamatan. Ada apa menjaga Arjuna Satria Penengah Pandawa? Mana baju Dodo Tata Kusuma? Yang jelas nggak diserahkan Arjuna bakal ditangkap pada diri aku. Baju Dodot Antakusuma udah diserahkan pada para dewa. Aku nggak mau tahu itu baju diserahin nama siapa kek, yang penting mah ada di aku kek. Ih, coba-coba ganggu Arjuna, bukannya tibang coba lagi. Arjuna pada diri aku. Sayang nih sayang. Iya. Jaga itu di lor. Jaga di lor. Well. Tangkap di kidul. Tangkap di kidul. Tangkap di wetan. Tangkap di wetan. Mana ya Rai dari sore nggak kelihatan, tahu-tahu pagi-pagi bekebuk. Hah? Tolong diri kaulah kakang, duduk ya, duduk, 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 duduk. Dari mana si Rai? Hah? Jangan sering kelayaban aja tuh, Yi. Kaula dikepung. Nyolong apaan? Ikut demo? Bukan ngikut mo. Ada ponggawa ngakunya beraja musti, beraja dentong, dedentak, beraja wilta, beraja wilamatan. Berusaha minta baju dodot antakusuma pada diri kaula kakang. Ke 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 ke. Setahu kakang beraja musti, beraja wiltapa, beraja wilamatan, beraja dentong itu paman-pamannya Gatot Kaca. Bisa nanyain baju dodot antakusuma tentu ada asal muasalnya. Jadi datangnya dewa minta bantuan pada diri kaula supaya baju dodot antakusuma bisa diambil dari Gatot Kaca. Buat obat itu baju teh mau direndam, airnya mau diminumin. Siapa yang sakit di? Dewa yang terserang penyakit be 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 be. Terus ya dewa nggak sanggup ngambil, saya yang ngambil. Gatot Kaca minta dibuka di makam Begawan Sarwa. Terus dibuka bajunya pada diri kaula, terus ya dibawa ke kayangan jagat Suralaya, terus diserahkan pada dewa, terus kakang diambil Rai. Adanya ini beraja musti, beraja dentak, beraja dentong yang nuntut be, be, be. Itu ngapa disuruh ngambil baju Rai mah aja, Yi? Ya karena dewa yang nyuruh. Dewa makit kita puji yang disuruh ngambil baju masa kudu kagak mau. Dewa juga kalau lagi bener kita tolong. Kalau lagi salah mah jangan ditolong aja, Yi. Iya ilok dewa kudu salah. Apa itu ilok? Masa dewa kudu berbuat salah? Salah mah gak kudu-kudu dewa, gak kudu-kudu tukang gendang, gak kudu-kudu sinden. Kalau lagi salah mah salah, apalagi sinden mah gampang embung-embung, tahu-tahu melembung. Teu hayang pisan eta mah. Nggak seueul ogah-ogah, tahu-tahu beranak. Ya bis diri kaula mesti gimana kakang, tolong diri kaula. Kakang juga hampir-hampir nyerah nolongnya. Satu-satunya jalan supaya Rai bisa ditolong, baju Dodot Antakusuma nyambil. Serahkan pada Beraja Musti, Beraja Denta, Beraja Dentong, Beraja Wiltapa, Beraja Wilamatan. Atau langsung pakaikan ke Gatot Kaca. Apa itu pakaikan si Rai? Orang sini memang dari dulu ngomongnya pakaikan. Ada lagi yang lebih norak lagi, orang Babakan Ayong Jingganan. Ya kakang menjadi pajak. Jadi kaula mesti menemui Pramesti Batara Guru dah. Segera. Ya baiklah. Permisi diri kaula kakang. Kalau anu main tolong setolong-tolongnya, sebantu-bantunya teh begitu, akhirnya aturan kita tenang tidur. Aturan kita istirahat tidur jadi capek. Ya cuman niat baik juga belum tentu hasilnya baik. Aku mau bantu, jangan sampai jadi celaka si Arjuna. Arjuna mundur dari hadapan Betara Kresna. Kebetulan bertemu pada Pramesti Batara Guru. Kayangan mau ditempatin sama Semar, nggak betah ditempatin, kayangan mau dijual. Coba-coba kuasain baju Dodot Antakusuma, lagi barang yang udah dikasih mah kalau bisa mah jangan diingat-ingat bangsat. Hah? Apa Gatot Kaca dapetin baju Dodot Antakusuma cuma-cuma? Kalau nggak ada Gatot Kaca bantu kayangan jagat Suralaya, kayangan udah hancur di tangan Balan Sekipu. Apa lu yang pada bisa ngebelain? Apa lu yang pada bisa nolong? Hah? Baju Dodot Antakusuma nggak diserahin, kayangan mau dirampas, dewa mau diusir dari kayangan jagat Suralaya. Hah? Enggak. Kakang, jangan segala nyebut kakang. Udah nggak ada saudara, udah putus. Saudara, tiba ngakunya aja saudara, lebaran nggak pada nyaba. Hah? Kalau mau kriaan aja pada ngaku. Bagaimana ini kakang? Kakang apaan? Grogi. Kakang udah grogi. Aduh, bagaimana ini, bagaimana ini, bagaimana ini, bagaimana ini, bagaimana? Sekarang mengambil aja itu baju Dodot Antakusuma. Bagaimana kalau Batara Kusuma nolak? Irampas aja pada Kakang Panji Narada daripada kita diusir. Coba kalau kita diusir dari kayangan jagat Suralaya, Kakang mau ngapain? Ya Kakang mau belajar-belajar ngecerek atau bawa-bawa tasinden. Mau Kakang mau jadi catrik. Ya hasilnya apa sinden mau pelit Kakang biar duitnya banyak. Yang penting mah Kakang ngegesrek atuh. Ya udah jangan segala banyak bercanda, ambil baju Dodot Antakusuma. Ya. Tunggu Kakang Semar, tunggu. Mau ngajakin berantem? Hah? Mau ngajakin berantem? Maafin saya Kakang, ntar saya ambil baju. Kalau kagak digituin sama saudara, mentang-mentang dia jadi penguasa sama yang kecil teh romannya nindes teh nindes. Padahal mah bisa jadi pemimpin gara-gara ada yang kecil. Hah? Berani nyaman yang kecil. Kalau yang kecil mah tiba ngambil coklat kudu dihukum. Yang korupsi mah kagak. Gimana ini Kakang? Ayo kita ikutin mana bajunya nanti Kakang yang minta. Mangga. Bila surang begonyakan enjing mekantun rasna. Enak dipakainya ini baju. Untung punya bapak dewa. Kalau bapaknya maloy, wah kaos kutangnya orang mampu. Coba itu aja gijik. Mang, aduh, buka itu, buka. Buka buat apaan, Mang? Itu baju orang. Buka. Lebih baik gugur diri kaula daripada ini baju dibuka pada Mamang. Biarin dia mati juga dah. Daripada ngebelangsakin orang tua. Buka. Kalau nggak dibuka mau dipaksa deh. Yaudah. Belum lama punya baju udah disuruh buka. Paman metega atau baju diambil tangan jangan ke bawah kek. Udah kayak empik, tangan romannya mau dibawa terus. Ampun, ah biarin mau balik. Bawa pada diri kaulah. Arjuna Satria Penengah Pandawa. Langsung sampai di makam Begawa Sarwa yang membawa baju Dodot Antakusuma. Halo, nyadar, anu halo, nyadar, nyadar, nyadar.